Kidawk kha zen zen leh. Thei thei nang. Bang hiam, puante ut, puankhu ut te a ding in a, den chiang a hun hong ding ni man na, a zekai leh. Pu Bungzagin Valte a thihna chungchang a hin i ngaihtuah leh puknat a um mahmah zing a. Amah hi, ama mimal di ngaihtuahna thi leh thuk hilou in, ei tribal te, thingtang mite a ding a nasatak a la patna te ahilou leh thil tampi a la buaipi a, zia la ngaihtuahna ziakin hiti chun amah hi mite khut in a la thuk a, hun sawtpi Delhi lam ah a la kenkol a, a la kenkolna nung a hin zaw in dam zou talou in tuni vel in ei la beisan ta ua. I ngaihtuah leh zia hi puknat a um a, it a um mahmah zing a. Ei tribal te, ei thingtang mite a biktakin ei Zomi te a ding a zia hi i lawsapna ahilou leh it um mahmah pa khat ahi ti hi tuni'n ka puknatna thu ka hong puang a. Ziak a chun a bang hileh tuni hin amah hi, ama thasang a na hong siam di leh ama thasang a na tampi ama khel a hong pang thei dingin Pathian in i mau hong pui zeng hen la, ei umpi ta hen ti chu ka va puang nuam in hi. Zia chu toh kiton a tuni hi keimah ngei in leh ka puknatna a sunpina ka nei a, zia chun zia tak mata welcome gate a hin keimah leh S Munnuam min in ka lawite toh puankhuna hong nei di ka hi uh. Le, tuni pauchapna tamtakte i neih nungin Pathian in hun dawn uh in, i pauchapnate hun dawn uh in, i hotupa i ngainat mahmah leh i zah mahmah mai, i hotupa Pu Bungzagin Valte, Honourable MLA, Thanlon Constituency, mun gamla tak apat a hong khualzinnate hung in, i zawn tak a ama khua a ngainat mahmah Mata khua mun welcome gate, Meitei ten thingtang mite, bik a Zomite chung a gal a hun bawl masang kum ni, tha nih masang deuh a la hon welcome gate bul ahi. Ama luangdam sa man het ta lou ziang leh leh, ama ngaihna hun zuite zosiate toh program mang thei ding a Pathian in hun pha ei piak ziakin Pathian chu loupina leh ama chung kipahthu masa ni gen hi hen la. Thil dang bangmah tam hun gen dai ing ka tin, matate hin leh bangmah bawl thei dang um ta lou i houtupa chungah tin, bangcheng hileh nupi upa hita hen lang, nungak tangval tam thei pen chia khawm i tin, i zawn tak gate, i welcome gate, mata, welcome gate, ama ma in kum 2023 February ni 6 ni a la hon na mun ngei a hin, i ngainatna leh i zaetsakna in ama dawnna hun mang hi tin uh, i theidan, i bawl thei sun, puante khu in, program chomcha mang hi tiu tia, tuni hi lamsia laite hon la kham tang ka hi ua, program hita leh, inntek lamte hita leh, kuaman ka programte uh hon zakdah piak lou a, zia gual hun lei matpih ziak un leh hon la sung un kipahthu kon gen ahi. Tuhin, ama i zaetsakna leh i ngainat etsakna in mipi hung zosiate, minute 1 dai diden um hi tin, i um zaw phat phat tak ahihleh, matate hin tuni a houtupa i sun tak Pu Vungzagin Valte hi ngaina mahmah ka hi uh ti etsakna in gun salute 12 vei hun kap di ka hi ua, zia ka kap zaw phat tak uh hileh kei leh ka lawinu'n puandum, Vaiphei puandum hun khu ing ka tin uh, chuleh ZYA Mata unit in leh zia la chu banban hong kitha ding ka hi uh. Tuhin i leng un minute 1 dai diden um vak hi tiu. Awle, hun ta le. Tuhin, gun salute lam tangvalte kha. Zahna piakna, thau kap leh kisa, thau kap. Second round. Ayo. Numan in a, puan khuhna hon nei ding a. Amah hon zom ding in a, amaute hon zom ding in a. ZYA Mata Unit, MYA leh a kichi ahi. ZYA Mata Unit nam tamtak cheng khawm ahi ziakin hausa doina in a ZYA kipua hi tiu ti ahi ziakin ZYA kip taka kipua a la ding vet ching ka hi ziak un tuni hun a hin, i salphau, Pu Vungzagin Zomi puan a, hun tuam ding ka hi uh, ZYA Mata Unit ten. ZYA Mata Unit in zoh chiang in a, ZMA Mata Unit te ana kimansak din kingen ahi. Ol ol ni kinoh kei dia. Sawtpi pagin toh hun zang khawm uh ti hi. Amau ten zom ding in a, ZMA Mata Unit. Ana kiging ding in a, PTC Mata Unit. Zom dia. Huchi lou, min ana pe kha lou, pak pe ut, zahna leh puan khu ut, ya min kei kiang hon na pe kha lem tang lou, i om leh huaite a ding a leng hun hong ding hi. Tom chik, ngak dik dia. Huchi bang i om a leh, hiai lam hon nai. And ready! I hotupa uh, China salute! kha uang. Bei ngeilou di bang ve om aw, tam mahmah. Tuin a Gangpi Mual a zo cheu a, Pearson Mano in a, Pearson a hon zoh chiang un a Bungmual hon phatou ding uh ahi. Mimal puan in ka tuam ding chiten Pu V Khamson kiangah na ki report leu chin. A luang tuam ut hiam te'n a na kitheisak leu chin. Bungmual khua in a hiai bang in a Pu Vungzagin Valte luang vaidawn dingin a kisakkholhna nei lel ua, a luang tun a puak tungin om lellel ta. Program sau lou chik i zang ding ua, tua program zat ding dan uh hiai bang ahi. Bungmual Village Authority makaihna in a, Hausapu H Mangchinkhup in a, gen nop tamlou hon gen ding a, tua zoh chiang in a, puan a tuamna leh pak piakna a hong om ding a, tua zoh chiang a gun salute in hon zui ding a, gun salute zoh chiang in a mimal a hihnop nei om zek ziak in a amaute hun i pe dia, tua zoh chiang a i hun zou mai ding hi. Tuna Hausapu hun i pia hi. Salpha Pu Vungzagin Valte, tuni in Bungmual vangkhua in zahna lianpi toh kon na vaidawn uhi. Teitui Mangpa, Henlam simthu leh doh-ai vang a hon na phamsan ta pute, Raja Gokhothang Guite, Pu Tualkhanpau, Pu T Thangthuam IPS te aw, pute aw, Salpha Pu Vungzagin Valte, Hanmun vangkhua tualnuam ah dawn bang ana vaitun un aw, chi'n ka hon ngen uhi. Tuni'n noute'n hon na mual liamsan ta mahle uchin leng, Seinou lawmvualte'n na sulnung uh zun dingin han ka chiam uhi. Lungse lou aw. Salphate aw. Na lungmuang un aw. Tuna Hausapu heu in a puandum a tuamna a hon nei ding ua, pak piakna hon zui ngal ding ahi. BDC Chairman Pu Umung koi lam a na om a, hong pai leh. Hiai om e. Hon nai khawm un la. Meeting teng hong pai uleh. Tuin, lunglau lou aw. I gam, i nam a ding, i mi a ding, i sa a ding a na thuakna ngilou ding a, tunnu zou lei na it vang a, na khual vang a, ka pha mi chia, chi'n. Lungsim lou aw, khamuang in pai ta aw, chi'n. Kou hiai a na von, na tuai, na chin leh tuaite'n na nung ah, na kham nung ah hon zui nung chi'n, tuni'n zahtakna sangpen toh Bungmual tangvalte, kihing, kisa, kiding, thau, hai. Zahna, ya. Thau! Kia! Tak! Hai! Tol! Dam! Nu Thangpui Colony. Nu Thangpui Colony Veng in hon zoh chiangin a, Nu Chingngailun Lamlian Veng. Nu Chingngailun hon zom dingin a, Upa Tungthangsawm Newland. Hia, a luang khuate gari a um sung khu takai chom khat program chu nang ti kha. Tua, a hong masa nungak tangvalte, member dang taktakte na ka hak ding a lem tak nei in. Tun na program nei ding a. Ke takai hi, minute 5, minute 10 le poi. Hun chom khat hi ni. Amah zan a i sang a program chom khat nei ding a kisai ziakin, hia, tai zok tai zok ten le, ei na hetpih ding hon i va kihetsak ei. Ai le, Konpang Village Authority leh Chiangkonpang Women's Committee in hun tuam masa un tin, a zoh leh Mizo People Convention Sub Headquarter in hun tuam kei den tin, a zoh phat leh Pu ei omlou tak. I din tin mihing lam ah i lawi papau Pu Vungzagin, MLA, thanlawna ei na beisanna chungah mihing lam ah chun chu phawk i sa mahmah ing a, ahinla ei Christian te i hihna zal ah Pathian venna toh damtakin i gamte a hong tung hi i va ngaihtuah hileh kipak um leh hi mai intin. Tuni hun in phawk i sa ahinla hihtheih leh nei tuah ahin, tuni hin Chiangkonpang mipite'n a innsung mi a nutsiate nang uh chauh nei kou, kei un leh kong sunpih ua, kong dahpih uh ti hi a innsung mite'n leh ei na hetpih leu chun ti hi, thu tawmchah ka va gen hileh pha leh ka kipak e. Kha leh tuin Chiangkonpang hausapu'n, Chiangkonpang khuamipi thasangin puan khuhna nei intin, a zoh leh Chiangkonpang Women's Committee te chiangin pakchatpiakna leh chomkha khat nei untin, a zoh phat leh Mizo People Convention Sub Headquarter Manipur amau hun pe ding hi a. Zoh phat chu leh, mimal a puan khuh ut leh Nu Ching, Pu Nengsanpau nu leh om a, i ban chun Professor Lianzapau amah leh mimal a puan khuh ut leh amau leh banban kitawl diu tu hin, puan a khuh sung un Mizo People Convention Sub Headquarter te hun pe tiu. Pakcha leh nupite'n pe ngal leu chin pha nei. Bungtlang Village Authority a nai in, Bungtlang mipite, Lalpa, Pu Bungtlang in, VAT hausapu malakna in. Block, block. Pa Thanggol Misa in piang te. Zoh chiang leh Pa Piana kan nei ding pa. Lei lam om oi chin na koih di ua. Ahihtheih leh chin dingtang in a, tu in a, a la hon play leh hoih di e. Pianna gam lungmuang lou bang khual vang a, phamsate sak mi mun nuam si hang e, lubuk leh luang han, khangsawnte hong khua, na sang min uk lou zelin hong kei ung e. Phamsa mi hangte hong ning ung e, na sang min ngai ung, zailan awi ing e, na phamna hang a, lungin in kei ung, khangsawnte'n hong zui pan ta ung. Heutupa Vungzagin Valte, Hiangtam Lamka mipite'n kon it petmah ua. Na sulnungte hi zui dinga kisa ka hi uh. Tuni'n a Hiangtam Lamka mipite'n kon itna uh, kon zahtakna uh leh kon ngaihthupina uh taklat theih dang ka nei nawn tuan kei ua, ka hih theih tawp khawk uhi. A hih theih liai teng kisam khawm in a, tuni'n a Hiangtam Lamka mipi sik leh tang in a zahna selam ka hon buk ahi. Takum. Lou bang khual vang a, phamsate sak mi mun nuam si hang e, lubuk leh luang han, khangsawnte hong khua, na sang min uk lou zelin hong in kei ung e. Phamsa mi hangte hong ning ung e, na sang min ngai ung, zailan awi ing e, na phamna hang a. A nuai a tangval hat. OB, EM, man thei thei lou tuan a. Phamsate sang min tuk lou lai e. Lou, tutung booking di na hon om lou sanan. Na tungah ZH Lamka mipite in a sunthu ka hon puak masa uhi. I hun uh sawt lou nak in a pawl tuamtuam ZH Lamka pat in a puankhuhna i nei dia. Huai khit chiang in a puankhuhna i hon neih khit zoh chiang in a, hausapa'n a Village Authority lam apat in a hun hon la dia. Huai khit chiang in a kan salute leh hong kinei ngal ding ahi. Huchiin a i hun uh a tom zoh nak in a. Tumin a luang dang sam tuan ding uh ahi. Lamka khua leh tuite'n zahna sangpen ka hon pia uhi. Kha na pham dong, lungke lou a, ma lou bang na patsa, khangsawn tusawnte'n Na sulnung zui ding tang bang tam lai ung e. Lungliat lou aw. Khamuang in tawldam ta in. Zahna pia. Pu Vungzagin Valte, zahna salam ka hon pia uhi. Tuin a, YPA heutute'n a, i nam puan in a, a hon tuam di ua, huai zoh chiang a hon zom dingte, a banban in a, a sapna ken ka hon nei ding. A masa hon tuam ding ahihleh, YPA Central Lamka Unit a. Tuni a na luang, na sisan in a, gam leh leitang hon bawlsak leh ka chi mahmah uhi. Chih ka thumna uhi. Tun a Elim Veng heutute'n puan tuamna, puan, a luang tuamna ka hih theih sun uh, ka etsakna un a, puan dum in, Paite puan dum in kon tuam di uh. Huai hi ka hun zohna uhi, huai zoh chiang in a, Tuilakzang hausanu min in a, a tanu Zen Ngaihlun in tua bang hon hih di hi. Elim Veng hausate'n puan tuamna a nei dek lellel uhi. Hausanu min in a, a tanu Zen Ngaihlun in. Pu Vungzagin Valte, Honorable MLA, Thanlon Constituency in a, hong beisanna toh kisai in a, kou Gouchinkhup Veng mipite'n a, nakpi takin a, ka sunthu hong puang ahi. Ready, ready, ready. Ready. Intel nu dei bang ina. Hiai innsung ah puaklut maksak ding hi. Innsung ah puaklut maksak ding hi. Huai a room ah. A lutpih dia. Hun sau lou. Hun bang dia huchia. Zai lam ah puaklut ding hi. Mi kuapeuhmah in kha, va bawhbuai kei ni, hehpihtak in a va bawhbuai kei ni. Numei in a room ah. Hehpihtak in a room ah, numei toh hun hon zang di ua. Kuamah va bawhbuai kei ni. Innsung ah leh lut teitei leh sawm kei ni. Mipite, hehpihtak in a, kidek kei ni. A hong lut chiang a, program sau lou chik zang di, chik a.